Kedam ta porahut ke AC kachariya tuma hin pen Borjan constituency arlo solar project pen danglo soinik school pen compressed biogas phandong leki pekponje puthak chisik pon bangso puthak kedam tang theriponi phain kora phorni APHLC rachariya song atum chedon dun thek the pura difurong sopia long kachi song siding pon CBG, go back! Go back! Go back! Money, go back! Go back! Go! Money, go back! Go back! Go back! Kachiso hudi furong sopi along ke isiatum company aphan long le kachu jor ke chedon dun thek the pura di furong sopiang kang ki hang sar lang pon Keram tangar di karbiang longar lori sui jang atuma phan boreng ke palong ji aphan pura karbilang pi hydroelectric project aphan long le pek pondu bonta phan nia karbi atum anta boreng abar sai long dunde ke long dun ta atuma phan anta ke sor thuji ang taxi long lo lason thak taxi bokajan CCI aphan sita me lapuson thak taxi pek pondu sita me karbia kha atum boreng ang hoi ke long dun awi laki company aphan long le ke pek an le Vorenga hoi ke long dun ji kalisi bokazana phan karbiang long pu ke hok ponji aphan anta ka pheri mimian pin pusi ningje pon Asitum state long nei autonomous state long lo ka phi jong si police military ja kong dei tum long dokok non coal mining operative phanda ja kong dei tum long dokok company phang ka control ja kong dei tum dokok pronte thangala mesina non ke council long ke tum ka control ja kong be pusi pini itum council ja kong kom he ga ja kong ho jong si ambani adani bhabar be long le pila purate itum kar bi long view de lake isi autonomous state ki pipe ang theglo Nasi itu mana autonomous state dan kipe reje fasi pori bang itu malang lagi pakat bomlo nasi laga autonomous state kipe ang thelo pusi itu mata nasi BJP remretik dalam noha sarkar dakpen power ave betik bang ke kami itu kisung joke no itu theglong ke alang tum bari bari forest area long alang tum bari project salam robor elo pene anaros elo chedon elo sita kar bitum ki doria bang ke bikson lo asela so bang ke alang misru lo samyusu bach payo ke ti dilam no maha ke bang chunuri le lo nangli ministry ho jong si lason kem ta ben kar bi along le virre prongte adai ke nangli cheni Lasi APHLC pen ke council ke chari atum company corporate phan karbiang long le kachu jorji puke chedon dun thek the la pen un an pen ke long le kachu jor ajutang lang no phan kham ke thip ji pusi piniar mung chejeng ahut APHLC songja atum ningje rinti Bokajan cement factory la pen dak lang pi hydro project along me ke joy PG puta ke cheng ningje pini ili tom arjudam nang la so lang pi alang roi teng pet pen bangkuan don kuan atum sidak me ake joy pen katu thapun long bangkuan lo ave la pen boreng abar sai long ji pualam cha ke ili tum kat do beda thik long hur lo chugadam tang security guard iklem suri na kem sirkeb abainong ke long ji aphan anta ili tum chesong nang na security guard aphan tai tum chesong nang lang kunatang te la pen attack minu chot aboreng ke tum long alang ma tha to man itu long le lo la lasi la puson alang liang hupen lam chak ki chora bang ke tum dengun e ke dam tang CM ke lam chobai kaning je itum theklong prong lo la so PGR VGR long le long ta iru yang bong tharle ji pu alang le ning je pe me pini la so PGR VGR eviction chun lo ma ningkan siap pat lo lasi non ke la ang hupen ye chot abang ke CM ke la ke lam ke chobai piklo la ke Bangso kachi song along APHLC, CPIML, lapen NPP Rachoria song chingrum si di furong sopia long kachi song par omplu pan pinlo. Si lai hui army atung do damlo pulatang te army atung do thaiga son kahin ta do pik. Lapen do damlo te ilitung ludam long lelo. Lata isi asai itung bidikang lim itung karbiang long karbi lapen tribal akaprek atum along le nang kitidun bidikang lim pen lata. Lapen ako singhasonot along komadlo ne adani lo ne pilo ne akompani aphat suri horap harup ho achiri halata ingchin ki phurji pusi halata ki pi halata ilitum karbiatum singhasonang long ke lage halata historical
purkimo hala dakdo hala along le anta nang thilap dia pansi claim la lap Harsing Ronghang report, KTV News.